Niente, ho fatto la clince E vabbè Pietro T'ho salvato T'ho salvato Però salva me Salva me però Salva me Allora io Io ho impiato la bomba Dopo mi fa prendere la bomba E niente E niente Devo fare One Piece L'ho preso L'ho preso te Che cosa hai là Aiuto Gattaringa Garata Garata Aia Sì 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 Dai Pietro Un colpo ben assistito E li amassi Non a me Zitto E vabbè Che palle sto giro Tutti a livello lontano Io me ne occupo Mi Sì sì Mi senti Dove? Dove? No aspetta Mi stavo per Un suicido Ma non la mia cosa Già che c'ho poca vita E vabbè Ping pong Un altro pochimino Va bene Va bene Ma Ho già capito Che non posso più saltare E poi arriva E poi arriva Pietro Ecco è la fine Dai zitto Dai zitto No No è la fine Pietro È la fine No È la fine No Ovviamente ho fatto sempre più Io ho chi Led Che di te Non mi puoi spiegare No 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 No